Ndowanga sabata ino ndi olemekezeka pambo Moses Kunkuyu amene ndi nduna yathu ya zofalitsa nkhani iwanso ndi mkulu wokopa wanthu ku chipani cha Malawi Congress. Tikulandireni nduna wotilemekeza kwambiri. Nafuna kuti tiyambire ponena kuti kodi ngati boma mukumvetsetsa temperature mood ya mmene dzikoli liliri tiyambire pamene pomadzulo ano. Zungu kwambiri ndikuthokozeni chifukwa chakuti munachiona chopambana kuti mukhoza kucheza nafe program imeneyi. Tikulandireni kukapito. Mwatilemekeza. Zungu kwambiri. Mukakhala mboma ngati muli anthu ozindikira bwino. Mumeneyanso kuzindikira kuti kukhala kutumikira wanthu ndiye kuti mudzimvera zimene wanthu akuyankhula. Chifukwa muchokera muzimene anthu amayankhula nazo kubwaloko ndi kumene kumathandiziranso kuti mukhoza kupanga ziganizo zina zoyankha zimene anthu akuyankhula zija. Dziko la anthu opitirira 20 million oyimiridwa ndi aphungu ona 193 aphungu amene amakumana pa nthawi yokhazikika amenenso ena mwa iwo samapita kukafunsa wanthu kuti mukambira nanji tikakambirani chiyani uko. Mwa ndondomeko zonsezi pali ndondomeko ina imene imakhala kunja kumene ndimina bwalo lalikulu kwambiri kumene anthu amakumana minibasi, kumene anthu amakumana pabawo, anthu amakumana kaya kumpira muzonsezi yakuchalichi kunzikiti kumene kuja boma amene amudzika kukhutula ndi kumamvetserera. Ndiye kuti mumakhala mukudziwa nthawi zonse kuti kunjako zinthu zili bwanji. Ndipo akafunso lana ndizoona ifeyo ngati boma mmene zochitikira kunja konse kuti kudziwa. Ndiye mwamva kuti modi ili bwanji kunjako. Mmene kulili modi kunjako nthawi zonse kudzakhala anthu ena zawo zikuyendera, kudzakhala anthu ena akudandaula, kudzakhala zinthu zina zikuyenda bwino, kudzakhala zinthu zina zisakuyenda bwino. Ntchito yanu ngati boma muonetsetse kuti amene zisakuyendera aja muwakankhe mwike njira zoti muwakankhe kuti nawonso alowe mbali ina yoti zinthu zikuyendera. Kapena moyo wawo ukhale pamwamba pa nzere wamphawi. Kuti azitha kupeza chakudya, azitha kukhala ndipo khala, apeze chovala, apite mwana sukulu, zinthu pali zimene zakhala nazo ndi nawonso akhoza mpaka mankhani bwino. Koma munthawi ina iliyonse adzapezeka ndithu kuti china chake sichili bwino. Ndi ifeyo ngati dziko la Malawi tiyambira kuti ngati dziko lapansi mudzi zinachitikira 2019 nthawi ya COVID-19 nkhani dziko lonse linali kuchuma zasokonekera. That was 2020. Yes. Karikano. Sinzinga kambi ya COVID leo. Kukamba kwa kenkote. Kuti kuchokera 2019 iyo zimene zinasokonekera dziko lonsezo maiko apangalikava mosiyana, maiko achira mosiyana chifukwa chakuti maiko anandi mabala awo sosiyana. Maiko amene ali ndi chuma chimene nchodwaladwala sanachire mwamsanga limene achirira maiko ena ndizosiyana. Ndipo kapeza maiko anu aja ngosokonekera kale chuma mwako maneso ni ng'amba mwako manende mvula ino chuma chanu chili kuti madali kuti mulime ngati zimene zimakuthandizana kuti mulimezo zawonongekanso ndiyoti muli ngati mufuna kuchira COVID-19 kuja apanso matenda ena akugwera zimene zikhala zovutira. Amalawi amene tiumalankhula nawo akumanena kuti this country under President Zogwila is worse today than imene linalili nthawi imene mumatenga boma. Mene amatenga boma President Zogwila ndi mu chaka cha 2020. Mujaka cha 2020 menemo ndiye kuti vuto limene kamba la COVID-19 lija lili kali pakati pathu ndipo likupitirirabe. Kuchokera mu nthawi imene chimene chimatipatsa ifeyo chuma nkukhala ulimi uja nkupanga safa. Ndiye kuti mu nthawi imene ngatenga pangenso rekodi kuti kwachitika mavuto ambiri nthawi itiyo ndiye Malawi akhoza naso kuti kwachitika mavuto ambiri nthawi ya utsogoleri umeneyo. Kwa mavuto amene mukayanga. Now the question is this country is worse today than imene munalipezera. Mugwirizana nazo kapena mukutsutsana nazo. Ndiye ndikhoza kupasani context. Chifukwa mafuna kuti context isanabwere timvane kapena titsutsane pamene. Ifunso limene jasila yes or no. It's not yes or no. Koma mafuna kuti mukugwirizana nawo Malawi kunena kuti this country under President Zogwila is worse today. Pali kunena kuti under President Zogwila ndiye kunena kuti mu nthawi ya President Zogwila ndi zinthu ziwiri zosiyana. Whatever you want to ndifake ndipanga zokuti ndikupatseni mu context. Chifukwa kuti under President Zogwila ndiye pali zimene President Zogwila wapanga zolephera zimene zapangisa dziko likhale worse. Pali President Zogwila ngati President mu nthawi ya President Zogwila zimene zikholokawo ndi nyengo imene machita zimene zoyo imene inakatha kuchitika nkhale mtsogoleri wina aliyense. Ndiye tikayang'ana zimene zimatipatsa ife chuma nkhani yaikulu ndi ya ulimi. Kodi ulimi kusokonekera kwa mvula amene kubwera kwa ng'amba zabweradi President Zogwila ali President koma kuti zabwera chifukwa President Zogwila chifukwa kuti manena soti pali pawiri anda Zogwila kapena mu nthawi imene Zogwila ali kuchenjera kumeneko. Zimene ndizoona ifo mukuoneka ngati mufuna muchenjere. Kuti kupano sindi inu yota penanga chenjere nanu akozopezeka koche kuchenjera nanu zikophweka koma kuti kunena zoona zenizeni chimene chimatipatsa ifeyo chakudya ndi kulimiwa ulimi chokasokonekera kuti izizi nkhani kuti ziyang'ana kuti ngati dziko ifeyo ndi njira zina zili zimene tingapange kuti ulimi utavuta ndi njira zimene timeserazi tingapumukire pati. Amalawi akuvutika kupeza mafuta. AIP chiyambireni boma lanuli la Malawi Congress sizinaendeko. Today we are talking of less than 1 million people on AIP. Mafuta ndi anthu akugona pansi. Njala ndi imeneyi. Ndiye chikuyenda njani, Minister?
mudzaka 4 zomwe ndinazi pana nkhani ya AIP kuti sizinaendeko tikatero tilakwitsa chilipo chake chimene zidaendapo chifukwa chakuti poyambirira namba inaliyo kuti anzathu mbuyomu amapereka ku nyumba zokwana 960,000 okay 960,000 ifeyo nkukweza fika pa 3.6 million chaka choyambirira ndoti chaka choyambirira chija tikusewera ndi figure yopitirira pafupifupi nayi imene inamachita nayo pa nthawi imene jankulephera kupatsa kwathu 200,000 sindoti alipereka chifukwa tinakweza from 960,000 to over 3 million beneficiaries ndeti nanenanso kuti programu iyi ikhale kupangidwa reform ndiyoti ikhale kumaonekeredwe chaka ndi chaka chifukwa kumapeto kwake sitikufuna mangopanga finance consumption koma tizipanga invest kuti tipange invest mbali yaulimi ndoti ulimi ukhale business ndi business tingapange ndi anthu amene ali mkamunda kakang'ono nkumapatsa zipangizo mochulukira choncho chaka chachiwiri idacheperapo namba ichi kuchepetsa kumene kuti amene munamuyikapo chaka chinacho kuti 3.6 million wadandaula mwanji mwachepetsa wamono sidachepetsa ukafika ku 960,000 imene ali mbuyo nkhali kufika lero sikuti ali less than a million 1,048,000 households koma kuti ena onse aja atayidwa mupezo ndi yankho ndi ayi koma system ija yasankha kuti awawa ndi amene Africa adzipatsidwa adi zam'manjazi adzipatsidwa adi fetereza ndi mbewuzi mukagula mwa mtengo otsikawo waulere okhanga kaulere koma ena onsewa apatsidwe ndondomeko fota ali ndi malo kumudzi ochuluka amene nkhale thumba limodzi silimakwana apatsidwe ndondomeko zokuti iwo aja athandizire kudyetsa dziko lonse osapititsa kunyumba pawo pokha 3.6 million beneficiaries aja ndi ma subsistence farmers amene akalandira chakudya chawo sichimapita ku adimaki sichimapita ku pool ya zakudya ya dziko lino amangudya iwo kumakhala kuti ali chakudya pa nyumba pawo koma kutenga anthu 2 million nkuwapatsa ndondomeko zina akhala chakudya pa nyumba pawo komanso adyetsa dziko chifukwa ukalima malo akulu amene amango asunga chifukwa samakhala zipangizo zokwanira ndiye kuti mwayankha kuti chani ndayankha kuti ndondomeko ya AIP ndondomeko ya zaulimi ikugwira bwino kwambiri padakali pano chakuti anthu amene adali pamenepo ena ngati ma beneficiaries amene kulikulu akupatsidwa ngongole zimene akalima munda wakulu ma mega farms aja tsopano they are taking off munaona chaka chatha amene limina asilikali mega farm yawo ichi lero chaka chino kuti ma mega farm ali miliyoni ambiri anthu amene ali mmene muja anali munda amene amatenga thumba limodzi la AIP koma lero akajoyina nankupanga munda wakulu ali masochuluka nanga mafuta nkhani ya mafuta nkhani ya mafuta ndziko muno mukudziwa kuti ifeyo timagula mafuta ochokera kunja azayidziwikire ndipo timagula kumene ndalama zakunja madollars zimene takhala tikuzikamba kwa madollars aja kunoko tikupanga ochepa chifukwa zimene zimatipatsa madollars iwo ifeyo ndi zinthu zimene zinakhala zomwezo mwinaso zidachepa pano kunjira zopezera madollars izo koma anthu chiwerengero chofuna zinthu zakunja chachuluka magalimoto achuluka zovala zimene tikugula kuti zichuluka mankhwala kaya mafetereza zachuluka ndi ndalama zakunja zija zikupezeka zochepa zomwe zija njira zina zimene tinkapezeraso ndalama zakunjazo zidasokonekera padakali pano ndiye kuti kugula kwa mafuta ndi zinthu zina zochokera kunja pakhala komavuta ife tikamagulitsa kuno tikugulitsa mafuta aja makwazo kuti tipeze madola yogula mafuta ena palibe pakangopumpha chinthu chimodzi mu supply chain kuti timapezeka mafuta ati vuto ili silinayambireni vuto idakhala nayo kwa zaka zopitirira nkhali 10 koma timakhala ndi ma solutions amene ndi osakhazikika tsono mwakhala kuti ma solution osakhazikika musamaope kuti anthu akuti kwanani opa kutha tsiku mubweretse solution yokhazikika mafuta mukagula kwa anthu amene amati ali ndi zitsime kapena ali kufupi kuzitsimeko anthu amene aja mumvana nawo ngati boma ndi boma noseni muli cholinga chotumikira anthu kuyambirira ndikuti simungakunyane ngati ngongole imene angachitire trader otero ndondomeko imene tikuyikwa pano yoti boma tu boma tidzipatsirane zimenezi zithandizira nkhale ndalama palibe pakhoza kukhala kampata kotidikirane koma kawatumikireni anthu kuwapatsa mafuta ena akunena kuti boma silimakhala mu business yogula mafuta and this sizipita patali mwayankha bwa ndondomeko yogula mafuta kugwiritsa ntchito mgwirizano wa boma ndi boma G2G sikutanthauza kuti boma ndi limene likugula mafuta awo pese chifukwa kuti mdziko muno ngakhale mafuta amene timabweretsa panopo 60% imabwera kudzera ku boma kumene ku nthambi ya boma imene aja anokma amabweretsa mafuta mdziko muno malo maboma ndiye kuti ndi bungwe lomwelo limene likagwira ntchito pakhazikika bungwe la boma limene likagwira ntchito yolandira mafuta acho ochokera so you are doing away with nokma bungwe lolo likhozokhala nokma imene koma nangasi bill imene mwachitanga parliament zokhala ngati nokma muwiki mukamva mmene anachitira panabwera nkhale ka amendment imene pali ena atanena zoti timaona ngati pakhala amendment yokuti apa tichule kuti bungwe lokhazikitsa la boma tsono bungwe la bomalo likhozokhala nokma imene likhozokhala bungwe lonse la boma koma panaye kuti pakhale kutsimikizira kuti bungwe likhala la boma ndilo kugula kuchitika bini boma osakhala dobadoba ukhala bungwe la boma basi ndilo ndondomeko imeneja ndi imene maiko ena ayigwiritsa ntchito kwina kutheka kuti lipereka koma zimene zipereka kwina sizingapereka kwa nthawi zonse komanso ndondomeko imene yabwino poyerekeza ndondomeko itakhala kugwiritsa ntchito ife ngati dziko so president amapanga ma negotiations amafuta president amayambitsa china chilichonse chimene chikomera anthu ake koma osati kupita kupanga negotiate mtengo wake ukhala uwu ndiye muzitulira motere chifukwa kuti zachitika ku Abu Dhabi zachilendo kuti mtsogoleri akhozonyamuka mdziko muno kukamachita negotiate mafuta mukandilola kuti ndikupatseni zitsanzo ziwiri zokha president wa dziko lino anayambitsa ndondomeko kuti achinyamata azichoka mdziko muno kupita ku Israel kugwira ntchito anayambitsa ndi president zokuti mubweretsa anyamata angati azilipidwa ndalama zingati anapangasi president koma yeye ndi mtsogoleri zake wapangana dziko lanu likhozomana ndi anyamata anga ndikauza nduna yanga ndikauza mabungwe amati pansi pa nduna yanga akambiranenso ndi akwanu kuno ayambopanga zimenezo njira unjera example ina
dziko lino timatenga internet yokera pansi pa nyanja makebo abali kumeneko imabwera kuno modulira koma tinapita ku Victoria Falls ndiye president Chakwera adera na president a dziko la Zimbabwe la Zambia komanso ena nkuti bwanji tikambirane mudzitipatsako data mochipa kuchokera kwanu kumakebo anu ati azilumikizana makebo atu atamvana zimene zichi adati sono nduna zathu kakambiraneni mugwirizana bwanji mpaka na commercial agreement between Eskom kuno ndanza athu ku Tanzania vakusuza magetsi kumeneko koma president sadakhalepo koma ife tidasaina mgwirizano ngati nduna. How special was this deal kuti president akakhalepo? No, nakasi ikubele sabe capacity nzoko mune menema khaje bilioni dola kwambiri data mudziwe data. No, nonena ya mafuta. Ndimapereka zitsanzo izozo kuti muone kuti chinthu chili chonse chimene chili chokomera dziko president akhoza chiyambitsa. Koma akachiyambitsa tsopano akankhiranya mataka kuti pitani mukapitiriza. Kuti kuzimene suti mudzapeza kuti ayi posaini yana padzibera malira zomwe kuti mtengo wangu kuti president asaina. Sikoyamba a president Chakwera kupita ku Abu Dhabi. Adapitanso zithunzi zilipo. Herokopita pepere. Tukakambirana za mafuta. How important was this trip? Mbuyo zambuyo zichazida zilete kidulira chani kukambirana za mafuta kuti avota tikufuna thandizo la mafuta abwere pa nthawi imeneyo ndi kukambirana zokuti tikufuna kupata khando limeko yokhazikika yokuti pakugula kwathu kwa mafuta zigula kuchokera kwa inuyo ndi zinthu ziwiri zosiyana kunena zoti muti thawi ulendo oyamba uja sidapindule kalikonse ayi mapinda nthawi imeneyo kuti tafunsa za tamangisa za mafuta akhoza kuuza kuti zimene adatena nthawi imeneyo inuyo mukudziwa ndikufuna kuti ndikuona kuti khozopeza ma details akuti kodi zokambirana zimene zija zinkafuna kuperetsa mafuta ochuluka bwanji arrangement yanji chifukwa president Chakwera adapita mbuyo takambirana za mafuta akubwera takambirana za mafuta akubwera kuti atithandizire vuto limene mafuta akubwera pa nthawi ino andisadabwere zimene zoti sanabwere tikhoza kufunsa ndi wanje akuno I know kuti sadabwere no ndio lineyonso may have to find out sadabwere so ulendo umene ujasidapindule kena kalikonse zimene zonse ndingavomerezane nanu chifukwa kuti imene ndamene kuti mukudziwa koma ineyo sina kupatsa information imene koma ineyo because of so panafunika kupita mpaka kachiwiri akatusi kupita kachiwiri hani imene kupita kumene kuja ndikopitira chinthu china mukaona president kwa Abu Dhabi apita koma ulendo ochuluka ukapanga ma functions zena ukapanga atende meeting osiyana ndiri kupita usiku wachiwiri tikawengera kutoka kuno kupita kwa Abu Dhabi koma kupita kukambirana za G2G agreement yakayendetsedwa kwa mafuta akadulendo oyamba so ulendo omalizirawo ndiwo nzosiyana ndizo ankanena kuti ndikukamba za mafuta ako kwena kuti tithandizeni mu situation imene tilimo ndikunena zoti koma tsopano mafuta azichokera kuno mogula boma ndi boma kugulitsana mpene pali kusiyana kwake kutithandiza kuti come out of a situation pa nthawi imeneyo ndiye kuti ngati SOS tavutika tithandizani pa nthawi inoyo koma kunena zoti ufuna zoti zigula kuchokera kwa inuyo ziwiri zosiyana ndiye ine ndikufunsa kuti ulendo woyamba uja udatibweretsera phindu lanji ndimene ndinafotokozera kuti kupeza kuti akambira umene kuja kuona zoti tsopano kupita mafuta amene akuthandizireni mnyengo imeneyo mafuta amene angatilongosolere kuti zimene adabwera sadabwere ndimene ndimati zimene ndikhoza kufufuzira anochoera kunduna ndiye kuti sadabwere usadziwa sikuti sadabwere koma nditafufuza ndikhoza kufotokozerani kuti akuti abwera mafuta ochuluka mwakuti mafuta anthu amene aja amakhala kumagombe a nyanja omwe anthu amene ali kuno kwanu koma kupatsana access kuti mukhoza kutapa mafuta aifeyo olakhala kuti mukatapa kamabwera anu bwezeretsewo zotithandizo nthawi imene ija lapezeka that's why I'm saying nkofuna kufunsa kuti kodi tidathandizika mu nthawi imene ija chifukwa khoza kumana anthu lero ku Abu Dhabi nkuona zoti kuyambira lero kapachireni mafuta kupei mafuta amene ndi amaunjeni mwathu amatanka mwathu apite kumalize kwa Malawi akamabwera mochedwa akabwerere mmene zotithandizo pa nthawi imene ija lapezeka so nkhani ya mafuta itheka kapena tizolowere kuti tidzima panzere basi mukakumbukira kuyambira zaka zimene ndingakumbukira ine mwina over 10 years ago time ina ndi malemu Professor Bingu Mtalika mzimu wao tusamutendere dzikoli anthu anafika povuta kupita kunsewu kunena zokuti mafuta avuta mpaka ndikukumbukira kuti anadziyankhulapo kuti mafuta alipo ngati mufuna takagona pansewu ngati musiukunda zimene zija zikutikumbutsa kuti nkhani ya mafuta ayi inayamba pakathawa ndesi tingayizolowere koma chimene tingafune nchokuti tikhale solution yokhazikika chifukwa zaka zonsezi akhala kumavuta akabwereranso nkudzavutanso mudziweza kuti tili ndi vuto limene lilipobe likungoyenda pasipa ngati sitipeza solution yokhazikika vuto limene owatabwera president wenu lidzapezekapo koma nkhani ndiyakuti tikhazikitse ndondomeko zokhazikika zimene mafuta adzapezeke mosavuta pakalekale zikuoneka kuti kapamene ndinene kuti do you have a plan chifukwa tilibe mafuta chifukwa kuti forex ilibe ndeti kumakapempha ku mabanki ngati boma do you have a plan yopezera forex kapena we on our own boma lililonse chimene chichi I would want Malawians to understand ngati inuyo ngati muli dziko limene mulibe zimene mudzikagulitsa kumsika umwe kumapezeka ndalama zakunja ngati simugulitsa china chilichonse pa international market forex simuyipeza ngati muli anthu omwe akafuna kukatenga chinthu pa international market chokasinthanitsira chomulibe forex simuyipeza tilenge malonda abata kunena zokuti mutenge chimanga mupititseka msika ngati mufuna kugula salo inu kunyamuka chimanga chicha mulibe simukabwera ndi salo mutengezo kagulitsa mukabweretse chanu kumene ngati simungapite chokagulitsa you not bring anything pamsika wa international trade
pititsani zimene mutakagulitse kuti mukapita anzana magulitsa chani ena ali ndi mafuta amapititsa kumeneko ena ali ndi salo amapititsa kumeneko ifeyo chimene timatulutsa before ya kuti kagulitsa zinthu zimenezi zimakatipatsa ndalama zingati pa international market nanga ifeyo timafuna kukabwera ndi zinthu zochuluka bwanji ku international market anthu 22 million amene tili ku Malawi today anthu agula magalimoto ena awiri atatu kusonyeza kuti popita pa international market paja ngati timafunako ifeyo 10 million liters ya mafuta tayamba ukafuna 60 million liters ya mafuta koma zopititsa ukatengera 60 million liters yo tilibe zokagulira tilibe ndipo upita hapo ulendo tayambaso kana tufuna soti tingedzo vala malebo zoti tikavale ku Malawi tufuna soti gule magalimoto pia nawo ku Malawi koma so dzipata tufuna mankhwala ambiri pina kuba tikufuna zambiri zokagula koma si ku balance ujeni yathu zimene tikupititsa zimene tikufuna chimene timachita dziko potero ndikupeza njira zopezera katundu amene mukagulitsa pamsika pacha kodi ifeyo timapanga chani timalima koma tikulima zoperewera bwanji tilime zambiri kuti tije tikadya zina zilipita nazo kumsika timatenga miyala imene anzathu amakagulitsa kumsika kuja kodi miyala yathu yakhale kubweretsa chani ndikayirekera ifeyo kodi kayirekera idatisira chani titapititsa kumsika kayirekera uranium kodi tinakabwera kuti chani ufande palibe ita ndikayirekera today look at the villages around kayirekera kunali mining huko hayi palibe ndi ife pano chimachitika chokuti anthu amapititsa miyala ija ina namba tikukayeza container 40 foot tikukayeza chifukwa chani tinalibe malamulo okhazikika okuti miyala yathu isamatuluke zinthu zopangira ndalama zakunja ndi zimenezo tiyeni tsopano miyala yathu ikuyeza tijeza kuno achakwera akhazikitsa laboratory yoyeza miyala ija palibe atatulutse mwala kuti akayeza tiyeza konkuno tikayeza kodi udzati gulaya agulitsane ndi ndani achakwera akhazikitsa kampani ya dziko la Malawi kuti pogulitsana miyala mugulitsane ndi kampani ya dziko la Malawi komanso ndoneko inali yopanda ma regulations inali yopanda malamulo ya chipwirikiti aliyesaka nyamula mwala wake adusa napo boda akagulitsa inali ya chipwirikiti achakwera akhazikitsa the mining regulatory authority idzika malamulo akayendetseka pa maini athu panopo tasaina magwirizano ndi makampani awiri opanga za migodi imodzi yayamba kale ndi kuti ndalama za ku migodi zipititsa ifeyo chomwe chathu patsogolo chifukwa kuti kamapita kumsika tipita miyala tsopano so we are on our own pakati pano tilibe choti tikhoza kugulitsa tibikireza mining izo zogulitsa zoti dziko lilonse lopanga okay because you cannot even get $1,500 ku bank Netflix kuti anthu alipire Netflix kandalama kang'ono sizikuteka nchifukwa ndifunsa kuti kodi are we on our own kapena chilipo kuboma kuchimene mukukonza because zikuoneka kuti zinthu zativuta we can't buy fuel we can't even get forex ku bank kwa amene afuna kuti you cannot even order anything online ndikutsimikizireni ichichi kuti zinthu izi zikonzeka liti zinthu zikonzeka motere njira imene mungakonzere zinthu ndikuti mukupanga produce zinthu kuti kuchaka china chilichonse chikhozobweretsa yankho ku forex reserves yathu sadabwera president chakwera kuti uza kuti uzibwera ndege kuchokera ku Abu Dhabi komwe yes ndege zimene zichi isinda zone ndege zobwera kuno zobwera ndege zimene ziyati ndikuze anaso Malawi anzi ku Malawi kuno kumabwera ndege kumadzatenga zipatso kupanga load ndege ya mango aku Malawi kupita ku Abu Dhabi kupita ku Asta ku Tesco ku UK kumakaza mango la ku Malawi koma kenako mango aja makolola kamodzi kulibeko aliyense otamangiro kali masoya aliyense otamangiro kali majimanga ndege jezibwera kuno pa wiki mango osadzaza mapapayi osadzaza ibweranso ma koma ndege mukafunsa akuuza nako aviation ndege zakazobwera kuno kunyamula mafruits kutulitsa kuno koma kenako ndege siyudzaza ife kuno kupanga produce zinthuzo sikupanga zokwanira lero anthu atangoti tikuyamba kulima mango mukaona ukasungu anthu akulima mango muone msalima anthu akulima mango amene simudzampeza modzi akuliya kuno go to India kudya macadamia uchokera ku Malawi kuno mtedza amene akudya ku China tinapita ku China president wa China kuti ndakupatsa ndi mpata bweretsani mtedza amene mungabweretsera koma talima ungati mtedza kuno ngati siri kupanga produce zokwanira sitipititsa musika zokwanira ndalama sizipezeka so do you have a game plan ya forex game plan ya forex yes ndikupanga galvanize njira zimene zingakupezera forex okay njira zimene zozo ngati mukudali kuti miyala ikhonza kupatsani forex itetezeni miyala ngati mukudali mukalima mukapeza forex every year kulima chaka chimodzi mukhoza kuonera kusintha in the forex reserve ife kuyambira chaka chino ngati chaka chatha zinasintha ko pang'ono chaka chino ima mega farms zakangolimidwa bwera Amalawi akhala opanda njala komanso kukhala chakuti mikhoza kupita kunja kusintha kwa zimene ndi kwa chaka china chili chosokhoza kusintha china chimene anthu akumakhala ndi nkhawa ndi boma lanuli ndi kuchedwa ka decision making kupanga ziganizo what comes to my mind ndi nkhani ya report la ndege for example iyayi tapanga ni inquiry komatu kunenerera it had to take mayichilima kudandaula pa Facebook anthu kunena kuti aya tapanga ni commission of inquiry zima kuvuta lini and there are so many examples chimavuta nchani kupanga decision mansanga ndi boma lanuli mukhoza kuona kuti boma limavuta kupanga ma decision mansanga koma mukadzaona kuti decision ije ikachitika imakhala decision yabwino kapena yolakwika ndiye kuti kupanga decision mutatenga nthawi yanu ndi kupanga decision yolondola mwe kuti kutumikira anthu
Pankani ya commission inquiry. Ngani ya commission of inquiry. Yeah. Sina tengere. Kuitolira nziko muno. Abale commission of inquiry. Kupanga commission of inquiry. Yeah. Sisi nachitike faja kulira kwa. Mukakumbukira bwana muntu hoyambirira kunena zokuti ndipo ndikufunditsitsa ndidziwe chimene chidachitika ana president Lazarus Chakwera. Kushenza kuti wina ali sasa na khaledi expression ya wisha mtundu mene. It was the president himself. Nkunyamuka nkuita na akulu amaiko ina amakhala ko. No, ngani ya report ndi commission of inquiry nzetu ziwiri. Cholinga ndi modzi. Okay. Cholinga ndi modzi. Kudziwa chimene chidachitika. Koma angamanya mpaka kuulira kuti aya kutatipatsani commission kufuna dziwe chimene chinachitika. Why did it have to take so long? Muli ndi president mmodzi. Yeah. Amene malamulo aja amanena zokuti adzampatsa mphamvu zokhazikitsa commission of inquiry pamata imene akuyenera kuti kufunika ipereke mayankho kudziko. Yeah. Simanena zokuti adzapange zimene zomwe nthawi yanji. Kapena adzapange atayamba kupanga chani. So president mumamkhulupirira kuti in his wisdom adzapange invoke lamulo limene licha. Adzagwiritsa ntchito lamulo limene lo. President Chakwera anaona kuti choyambirira tikhale ndi kuti technically chimene chidativuta pa ground chinali chani. Kuti ndege chiti zimenezi chidachitika ndi chani. Akulu amene amapanga zakafukufuku lero pana khati ndi commission of inquiry yopanda kafukufuku wa technical bwezi onse aja commission of inquiry imene akumati kuti tsopano nanga idanyamuka nthawi zanji ndegeyo inaenda bwanji kuti ina ndege ya mtundu wanji kuti kumene muna ngati ankayendetsa ndani ali experience yotani zonse zija commission of inquiry sidakapanga koma opanga zimenezo technical report imene ukhala and technical report imene ikonza sothandizira commission of inquiry for so long ndinanena kuti boma lanuli lili very slow in decision making. No, I will not agree with you. And akupatsani chitsanzo cha commission of inquiry. And I can give you so many examples. Chitsanzo chimene chimenda kuyahani mukozopeka zitsanzo zina zili zonse komukanga ndi kumapeto kwa ma decisions amene apangika nkhani ya fuel for example amalawi akhala panzere kulira kwa zaka zingati iyayi tukamba zapanozi abale tiyankhuleni akhumboka chali adachitopempha kuti a president tiyankhuleni. Why does it take so long? Kodi president kuyima pa chungu ndikuyankhulani zimapereka tu comfort zimangopeka tu comfort yakuti atiyankhula president koma president akhoza kuyankhulani lero kuyankhulani zinthu zopanda bali taona kuma president akuyima kuyankhula zopanda bali koma president kubwera no president kubwera nkunena zakuti vuto la mafuta ndaliona the past 6 weeks chimene ndapanga ndi chakuti ndakhazikitsa komiti imene kuyendetsa zakuti president ameneyo akuyankhula chinthu ichi kuwapatsa anthu aja mayankho ndi chiyembekezo anthu adalira mmene anthu akuliramo chimene chikufunika nchani kuti kunyamula handika chifungo tonthoza anthu kapena kuwapatsa chimene anthu chiwalizacho tinasankha munthu mmodzi kuti atitsogolere tonsefe ndi anthu akamalira pazikhala kuyankhulana mamsanga chimene amalawapo koma tonena zakuti kuyankhulana pakamwa mulibe yankho zinthu zopanda pake mukamaka yankhula ana akulira ninja ngati asakuti yankhula makhaula alibe nayo ngati wana ali ninjala ivi nkubwera mangota atabwerani yamene kuyankhula ana matiba akakhala kuti sakuti yankhula ndi kuti alibe yankho izakwa kuti akakhala kuti sakuyankhula ine mudazo bambona akakhala sakuyankhula pobwera amabwera ndi jumbo nthawi ina kumonda kuyankhula ndi makhaji ndimati ndi jumbo ili kuti sakuza na president kuti ndakhazikitsa komiti ndipanga lumusolo la mafuta komanso ine ndikupita ku Abu Dhabi nkaka ndi kumeneko ndi jumbo imene ojumbo limeneyo sinde mafuta koma sakuti akubweranso anthu ogwa chaka chamawa ndichifake ndi makhando ndomeko ndi si jumbo ndichifake makhando ndomeko jumbo tunabomba pane ndomeko za mbomba tizimakhala lero ndilero ndi process olomwe khalo lero mufuna kusintha kadzuku patsani mafuta simuzo tasitsawa lero mawa idobelesere sizichitika it can't happen like that tichite break pang'ono anthu nkhani zizikulu timwere madzi tibweranso ndi padabwera Suleiman ku ofesiku Samia Suleiman anathamawu ndipo in the spirit of fairness we thought kuti zina timve kuchokera kwa inu because nyumba yofalitsa nkhani ngati ino ya serious kumatu ukamva uku kumamba so china chimene anakamba kuti pali nkhani ya East Bridge anduna akawale adatengeka nayo nkhani imene adabweranso mpaka pa wireless ku ofesiku iyayi East Bridge atipatsa feteleza ife tidzapatsa zokolola ndi zina ndi akuti masita thabwa anthu achatu simukuafunanso nzona chambiri ndikuthokozeni ino atayini chifukwa chakuti mukuti mumzimu wa fairness mumaona kuti mukamva mbali imodzi mutamvanso mbali ina ndimene utonkano mene okhali zimene mumafuna kuti koma kwanu kusemchita chocho ayi mumafuna nzina choncho kuti mwachitawo ndi utonkano kwanu watukuti kwanu ino suli nyumba zoulutsira mawu muli nyumba zoulutsira mawu ayi koma no muli nyumba zoulutsira mawu longosola bwino ndimene zimafuna ukamva kumvanso balance ndimene ndikupemphera kuti mupitirize koma nanga kwanu kuti mufuna ayi ndikambeza ino mupitirize zimene no inaso ndikamba za ino kuti kwanu kuti ndikuyamikira ndisine okay jambo ino ndeni mukuyamikira ndeni mati mupitirize zimene muzili mukamva kumupitiriranso mbali zona ndiyamike ifa chimenecho amene anazayankhula kunena zokuti kunali arrangement imeneyi ya ku agriculture yokuti pakabwera zipangizo za ulimi ngati fetereza ifenso tizingotolera zimene talima nkuwapatsa ngati malipiro pamene taperewera tiwapatsa ndalama za makwacha inayi ndondomeko yabwino kwambiri imene nkhali kukomako tinagwirizana nayo
ndipo tinayunikira munasayinana nkuona tukhulupira kuti osayina kudzera kunduna wera adapanga zimene tukhulupira tanawunikira zonse zimene yakuwunikiridwa ifo tinazikambirana kwa nthawi yayitali koma zokuti adachileka zifukwa zakezo ndi kuti angafotokoze ndiwo ngamene amasayinira tikhoza tipatsa kuti tinazisiya pa zifukwa izi koma ndibwere pa nkhani ya amene amapanga comment kunena zokuti zikuoneka zolakwika kuti khangati ndondomeko manager ikupangidwa council omwewa ndi amene aluza dziko la Malawi kunena zakuti ndondomeko iyi ndi yakuba anayankhula zimene zolemekezeka Asani Suleiman anayiuza parliament analuza dziko boma lufuna kupanga ukambelembere kudzera mu njira iyi afuna atibere ndi tsopano anthu otero akabwera nkudzana zakuti koma ndondomeko janjabwino amalawa amveziti chifukwa nkutheka kuti iwo atanena zakuti nzambava izi mwina anduna anakhala pasuta alipo kapena tinitaponya mina juti lije safi sika chita bwino kapena kuteka Suleiman akwadziwa bwino anthu awo mina akuneneramo kuti mina ifeyo ena taponya sina wale bwino ndipo mene tofuna zitenga udindo anthu andale pazimene timayankhula chifukwa ndinakale zimene zimachitika mu public timazimvera ndenga dakuyankhula munthu wa udindo wake ngati wache sitingalephere kumvera chinthu chichi kumvera kuti mwina atakunena zoona and process yokayamba kutsimikizira kuti tikufuna titsate zimene amanena a Suleiman ikhozo chedu zinthu zina lero akamadzabwera nkuti chinthu chabwinobwino tsopano angamwatisokoneza chimene akachita nkubwera kuti akunduna tikuona ngati chinthu ichi chikhoza kuponya apo ndi apo taunikirani apo koma tikaona zimenezi muganiza kuti there is something fishy going on munthu akhoza kuganiza kuti funso likhoza kukhala kuti olemekezeka musintha bwanji maganizo pamene munatiunikira ngati inuyo olemekezeka odziwa kusuzumira zinthu ndi kuti munasuzumira kuti mukhulupirira mumasuzumira zinthu mozama tsono mutasuzumira kuti chisi chabwino mwabwera bwanji kudzati chabwino koma anakapita iwanja udakhala kopita ku nduna wa agriculture aduna pena amene ndinakulakwitsani ndinakuuza ndi chinthu chinchawo mbava koma ineyo ndinaponya pakuti ndikuona ngati chinthu ichi mwanji mutabwerera muzikambiraninso wamukaunikire makona awa amene ife aulais bridge fereza wawa ali pa Mozambique pomwepa zimenezozo ndiziauke aulini waboma mufuna anthu ena amene fereza wawo sali ndi zimene iwowo poyambirira adatsutsana nazo nzonama kulibe fetereza akunama kuti ali pa Mozambique patali pa Zambia apa koma Zambodza nawo ngati anthu nawo oza ife tinapita tinakaona fetereza awa kuti fetereza kuti si wawo anthu awawo bwanji tibwerere tikatsimikizire fetereza yomwe nini ngo anthu ati koma that process adakhala kuti awa Suleiman anabwera nkuti tikuganiza kumina si wawo titengeni ndine chair wa agriculture committee ndipite nkaone nawo nkukaona nkutsutsira kumeneko amalawi sadakachedwetsa matundu achedwetsa amalawi aboma simukupuma nawo bwino a Suleiman uli mpaka mfuna kuwachotsa pa mpando wa agriculture ku parliament kumachitika zinthu zambiri anthu ogwira ntchito zaboma amagwira ntchito zambirimbiri oversight function ija ili ndi makona ambirimbiri sipakhale chidwi chapaderadera chofuna kumchotsa munthu koma munthu akapanga zinthu zopulukira zinthu zosakhala bwino nkhala ali mwana wawo nkhale pa ntchito pamene inu kupanga zolakwitsa anthu sangakondwere ndi utsogoleri wanu mtsogoleritu si munthu umangoti akafuna kupanga chinthu anene zoti changacho ndi cholondola si utsogoleri utsogoleri umatha kukhala ndi position yako yoganizira ina kuti sichikuyenda bwino ukatsatira chimene nkuwapeza kuti palibepo choopsa chilichonse nkuwawuzanso anthu ako kuti tinathamangira kuti mati kukhanga tikuyaka moto mati takaona kuti kulibe moto anthu aja akudalirabe kuti mawa adzationeranso zinthu zina zitavuta koma ukapita nkupeza kuti ndimati kuli moto tiyeni chifulimbwiti kupita nkupeza chifulimbwiti kulibe iweyo nkubwera basi nkubisa nkhope kukhanga kuti sunawauza anthu zoti kuchifulimbwiti so utsogoleri a Suleiman omweyo ananenanso program yomweyi kunena kuti it was not important kuti a president yakwera apite ku Abu Dhabi chilipo chimene amapitira nkukamba kwawo akula manyumba kumene kundama kaona ma project awo kuganiza kumene koko ndi kuganiza koperewera ndikoza kuisa chocho nkoperewera kwambiri ndipo sizinthu zoti amalawi kunena kwawo president sagula mafuta dziko limene president akutsogolera limagula mafuta lero chili chonse chichitika mdziko president ya nyumbayo muyankha simingayankhe zinthu zopanda pake chifukwa kuti anthu aku Dubai sanganene zoti president chakwera tikutumizirani ndege ikutengeni mubwere kuno tikupatsani mayendedwe tikupatsani pogona kuti mudzaone nyumba zanu zimagula basi the whole president anezoti president bwerani ndikutumizirani mayendedwe mubwere kuno ndikupatsani pogona mudzaone nyumba zimagula kumene kukosa president anakakhala nawo pa idi simuyikamba bwanji imene aboma ya idi kodi idi ndija mwambo wachipembedzo president ukhala mwambo wachipembedzo koma simukunena bwanji palibe ngakhale inu simunatchule press statement wonse sakutchula kunena kuti a president chakwera akakhala nawonso pa idi president chakwera amapemphera kuno sande lilonse amapemphera opanda nkhale masaireni amapita chalichi president chakwera amakhala nawo kusera usiku wiki iliyonse president chakwera apanga nawo attend mapemphero ambirimbiri tsiku lilonse nyuzo pala zakumene kuzidalemba ndeti kunena kuti awali mapemphero ndeti simunanene bwanji awali mapemphero chifukwa pena kunena kuti ulendo udali okakhala nawo ku idiku zina zinzabodza yosateka kupemphera president but why have you been mum on your celebrations are Eid mapemphero chinthu china chimene chakanga kuchitika president amapemphera amakhala mapemphero ndi ambirimbiri ndipo sinkhani simumadziwa kuti a president anyamukapo kuno kupita ku America ife nkudzamva kuti ali ku America kuti anapita kuchali chiko kuti sidalekeza sidaiyo program
Chakwera makapemphera kuli konso madapita akapita ku southern region Ntima kasaka chalichi odakhala kuno Sunday apemphere kuno simudzatipezeka program okay demu ya hayo joine yo sisi ndima pemphero kumene kujete kunthawi inaso mwina apita kaja ice cream sindike program a president akuyamba kumanda Malawi khala kumene matoteka program yapo hotere atsiwa kuti akupita akumanda malama khala kumene ne asulemani tisamvere tizimvera zopanda mkutu tizimvera zinthu zimene angayankhule zili za nzeru munthu aliyense amakhala mbali ine imene ikhozo panga za nzeru koma akaponya mbali ine ikhozo zopanda nzeru ndi aliyense mbali imeneyo yokuti akayigwira mwana ikhozo zopanda nzeru mbali imene aliyense ali nayo ndi chifukwa mudzaona kuti munthu wabwinobwino anthu amudalira kuti akusankha ngati mdindo umankupita ku nyumba ya malamulo kwawo kwa malamulo kumenenso kuti malamulo ting'ono mwachitsanzo kuti chinthu chonga mpeni chimakhala pachi musati mtigwire malamulo takumwe kaya timafano koma timalamulo okhazikika if you find mtsogoleri akukanika kupanga ubeki vyochepa ngati mine chichi kuti pena pake mbali ina imavuta mtsogoleri wakuonera anthu ogwira ntchito ku parliament kuti nkugwira kumenya kuti mbali inake pena simakuoneka bwino ngati pali munthu amene okhazikitsidwapo pa bani ku nyumba ya malamulo chifukwa chakusachita bwino dongosolo conduct yosakhala bwino ndiyo wacha kangapo kosi nthawi ina sitting yonse asabwere kuti amene amachotsa pene popoyo siudali samakhoda yambala naye koma kufika pakuti ife timadziwa kuti mene alira speaker achiwiri akazomba amacheza ndi aliyense kucheza kwako amacheza sonkhali ndiwo wacha ma MP ambali naye koma kufika pakuti iwo wacha nkuluza calmness yawo nozotano no chokani nyumba mu kwese sakumpanga guide munthu akulu tabikirani awaima apa ndi wamkulu wanu wambali ya opposition iyi kuti wangoima leader of the government side akaima MP aliyense amakhala pansi kuti Floyd ndipatsa leader ayankhula zimene tikufuna ifeko the leader of opposition stands and an MP a backbencher akukuwa adekufuna kuyankhula speaker nkuno zili waima leader wako iye nkumanga magana tunkunduko na mwantu mwenyewe speaker nkunduza ndio mbali imene panga trigger high manager ni mbali imene iyo panda utsogoleri mbali imene matotutsa zopanda pake tikhala ndi masankho chaka chamawa boma lanu la Congress ladzipereka bwanji kuti masankhowa akhale credible ndi kuti simukuchita zinthu zokondera kuti muwine choyambirira ndilo kuti chisankho chija ndilo khazikitsidwa malamulo a dziko ndi malamulo muja amakhazikitsa kuti chisankho zakadzayendetse ndi ndani ndi kudzakhala Malawi Electoral Commission commission iyo mudzakhala ndani ndi ndani mu commission imo mudzakhala oyimirira zipani zosiyanasiyana kodi lamulo limeneyo linatsatiridwa mu commission alimo a DPP opposition alimo mu commission iyo yankho ndi air mudzasankha adindo okakhala pa akulu a commission iyi posankha mudzatsatira malamulo anji president adzapatsidwa mayina ameneyo achokera kwa amene amayang'ana za malamulo oyang'ana za malamulo apereke mayina a president mulitengereko dzina limodzi apapa likhalira wamkulu wakumenewo kodi zimene zinatsatiridwa yankho air amenewa tsopano ndiye okayendetsa chisankho motsatira ndi malamulo amenewa sakuyenera kumvera za chipani ngati adavalapo salu za chipani amenewa asiye chifukwa tikuwadziwa kuti alumo awo ndi DPP awo ndi tikuwadziwa anthuwo chifukwa tichokera ku zipanizo mapolowawo asiye nsalu zawo za chipani ndiye kuti nazaboma lathu pakuzikira kuti chisankho chiyenda bwanji kana kudzipereka kwathu toyambirira ndi kukhazika adindo kubungwe limene liyendetse masankho kukhazikitsa adindo motsatira malamulo zipani zotsutsa boma zikunena kuti sizikukondwa ndi Mai Annabel Ntalimanja chifukwa choti akuti ndi mwana wa a John Tembo andizochitika zawo akukondera Malawi Congress Party sizikukondwanso ndi mkulu wa CEO wa Malawi Electoral Commission akuti Bambo Mpesi chifukwa choti ali ndi bias ndi Malawi Congress Party ngati boma mukuti bwanji pa makonsenso amenewo in the spirit of fair and credible elections fairness ndi credibility ya elections imachokera kuti khazikitso cha Malawi Electoral Commission chikhali chotsatira malamulo referee wakuti referee athu sakumuona bwino kutsatira malamulo ndio chinthu choyamba otsatira malamulo osankha anthu amene akagwira ntchito imeneyi kuti criteria yawo kumabwaloko amayang'ana chani osankha kuti papite uyu ndi uyu ndi uyu kuchokera patonse amene tili kuno kumabwalo papite awa ndi awa kodi amayang'ana chani anaziyang'ana zimenezo kumeneko kodi akamayang'ana amati tikuyang'anika kuti agogo wako adali mchipani chanji nthawi iti ndi chifukwa chimenecho usakakhale amayang'ana zimenezo ngati sayang'ana zimenezozo aliyense amene ambweretsa iwo aja mwakudziwa kwawo ali qualified for that job lero atanaza kuti aliyense amene bambo wake adakhalapo mchipani china chake kapena ali mchipani asiye ntchito za boma anthu akumbuluka ma embassy kumabwera Malawi anthu achoka makampani aboma achotsedwa lero kuti tinezo kuti amene bambo wake adakhalapo mchipani if we are talking about someone amene kodi zimene aonena Malawi Congress Party kuti Ntalimanja abambo wawo ndi a John Tembo mzona ine chimene ndimadziwa nchokuti Amayankha dzina la Annabel Ntalimanja iniyo ndikufuna zimenezo akuyankhula ndi a opposition ene ndikufunsa nini zimenezo tsopano mudzacheze ndi Mayi Annabel Ntalimanja mudzafunsa dzina la bambo wanu ndi ndani oyankhula zimenezo sine chifukwa imenezo ndi bambo wanu ndabanda sindidziwa mudziwa ndi mudatiuza ndi yes inu mudatiuza bambo wanu ndabanda ndakhulupirira chimene tsono singabwere nikuza ayi inu ndi mwana wako Kunkuyu
Okay. Abukapanga ndimwe kuyankha kwanu mupakira ine chimene ndene chakuti mwana kuti chani wina alliance orakati bambo wake adakhala ku mchipani china chili chonse ndenda mwana zoti asiye ntchito chifukwa iye bambo wake adakhala ku mchipani kapena ndandali akhambirimbira sokoloka makampani okay ndi dzina limene matchuliro awo so zimene akuyankhula azipani zotsutsa zilibe mchere nzosatsatira malamulo malamulo akuti chani osankhira anthu ogwira ntchito ampesi ndi alitali manja sasiya. Is that what government is telling us? zimene ndingakuze ndi zakuti pakangolakwira malamulo pena paliponse pakakhala kulakwitsa malamulo pakangolozedwa kuti mudalakwitsa malamulo apo tikuyenera kutsatira chimifa boma lotsatira malamulo akangoloza kuti munalakwitsa malamulo pali lamulo ili limati amene akupatsidwa ntchito iye akhale amene bambo wake sadakhalepo mundale ndera malamulo simudaliwerenge ndeta tatsimikizira kuti uyu alapayo bambo wake adali mundale ndi kutsutsana ndi malamulo pakangopezeka pamenepo tene kutsatira lamulo kwachotsa. Tibwere ku role yanu tsopano ngati mkulu okopano mchipani cha Malawi Congress mudapita ndilande adauthamangitsani miyala kumeneko president yakwera newspaper ya Nation sabata ino yalemba kuti akayenda mulongo muno angu awoza newspaper ya Nation chakwera board in Lilongwe chuchitika chiyani with your popularity ngati chipani chifukwa chakuti aliyense amasankha kuyankhula pa chimene iyeyo wasankha kuti atole mwina sonkhozi manga generalize kuti zikutanthauza kuti zinthu zanu sizili bwino koma ndikasuzumira mmene ayendera president chakwera kuyendera zitukuko kuyendera anthu mmaderamu zimene zimachitika kumeneko zimakhala live pa TV anthu kuyima munsewu manja mwamba kuweza chakwera zimene sizidaoneke kuti chakwera anthu jubilating for chakwera pena pali konso zimene sizinaoneke koma chifukwa wina anapanga haya la ganyo ena kuti akamabwera apa chakwera mupange zakuti ife kungotola pene pacha basi kuti kufotokozereni nkhani yakundilande nyimbo nayo kuti kuti nkhani njote mukandipa 7 minutes I'll explain it to you. It's not a sign yokuti zinthu sizili bwino amene akumawoza chakwera akumapatsidwa ndalama ndi anaganya amenacho anaganya amenacho we have investigated we can tell you amene amapanga zimene zija anaganya amenacho akundilandenso amene adakuthamangitsani miyala akundilande ndikuuze ndipa 7 minutes I'll give you a minute kundilande uja ineyo mukamandiona ineyo kunoje ndikwathu ngati ineyo ndakuula nkumoneka kuti khuzopanga zina zake mundalemu anthu akundilande atipanga shepe ife nkhale kulawo khala ngati papa kagali moto timakata ndalama musika mwe ndana amene angabweretse plaza plate yopanga ribond kuti tigule nawo kumadikira siyawo ndilande uchi ndimadziwa kuona ili yonse pamene pacha chimene mapitira kundilande njota kundilande kwakhala kwathu chifukwa chakuti ineyo achakwera kundikomera mtima kuti ndikhale nduna yawo kumalo kuina kumene makamvetserera kuti ngayankhulo chani kudziko kundilande ndimapitako anthu akundilande amandidziwa musika mwe ndimakhala kupita kumene ndapita ine anthu anabwera ku nyumba anthu 15 atatengana mu minibus yawo akuti ife kusaka malo omapangira business yawo kalipenda mtsinje uliona sawo umatonongera katundu kadzaza katundu atamakokoloka tikusowa malo ndipo tithandize malo chapachi nsewa ako muti yankhulire kusite chifukwa tinawayankhula adindo akwathu atiuza nkhani imene tidzakuyankhani 2025 after chisankho pepa limene naliona ndindo atawalembera kuti kayankhulo ofuna malo ogwirira ntchito mudzatipatse 2025 ndi nata sindingawayankhula akusite malo ndisanawadziwe ndikapeza mpata ndibwera ndidzaona ndi ndinapita pachi nse ndinaona za malo nazo ndiwayankhula akusite timve kuti angapereke yankhulo utana ochoka pene pafumu adatiuza kuti koma kuno kuli vuto bridge ikuduka imati musadachoke peza ndinu mneneri wa boma mutakaona pa bridge ine okay pesa tafika kale ndiye ndinapita pa bridge pacha ndafumu acha uchoka pamenepo chifukwa timabwera ndi magalimoto angapo ndinadzaona kuti khanga ndipo malopa ati kamphepo kamene kali kusika bwino kwenikweni then madabanso kuti why this kind of atmosphere simoneka bwino kale imoneka nkhope zina zake zokwiya then madaba ngati ne munthu wakonko madaba kuti anthu awawo njani michenga wakuitsa mandundu koma ifoti sindimathawa situation ine ndanezo kuti sindiyenda pa galimoto ndiyenda apa wapansi ndimvani nawo anthu ifoti kuti mabwera kudika ndipo amene angakumbukire ndimapita pamene pakuoneka munthu amene wakuya kwambiri ndimapita pamene kuti ndandiuza vuto mchani chifukwa ndikapanda kumva chimenecho chokauza president sindichidziwa mpaka ndimayenda kuoloka pansika posepaja nditayima pamatera pa ntunda paja kumachezaso ndiyena kuti ndimvetsere pene ndipinda adzamva mwala wagenda galimoto sizinali zokuti ayima kumagenda kumatiyang'ana chonche kuti choka kumelani khani kuti inakwangu bisala nkuponya mwala ndipoona pakhoza kukhala chipwirikiti apapa datayima kosante ndichokepo nthawa. We can use that way. Chifoti mafuna kwa wala hazithandize. Of course Brazil dinoma ndio bila ngalimo. Samani nayo ndio bila ngalimo. Then we left the place. Okay. Kuma zona zake ndizakuti. Kuma kuti konse kuma khalana amene mwina mbiri sakuidziwa. Sakudzoti Kunkuyu ni ndani kundilani. Sakudzoti ndi mbali wa mota. Alipo anabi ndi kundilani. Ine kuti ndi kwathu. Ndifaka tsiku lotsatira lake titabwera atenda napa tikankwatira pakanema wanu wa time. Kuyankhula chairman omwe jadama kono zitipepese kwa mkulu wathu. Zama kiasi janaja sada pange bwino. Uyu ndi mbali wake. Kutete kuineyo galasi mbada apanya na galimoto kwa mbili okasaka. Kuna mbirani. Kwathu kumene kuti. Ineyo kumene kuja mmemo nima kaja kumene kuti. Koma anaja. Kwamvetsetsa kuti mvula ikubwera. Apapa bridge imene tayiroza roza kangapo.
asite sakubwera ndi yankho logwirika anaja kozobwera inu kuthamangitsidwa kundelande achakwera board ini lino ayi imene kusanje adachokanso chothawa ndedzipongwe ndikuuza dzipongwe zokhazoka chipongwe cha dala chotumana kuti kagendeni kuti president aonekengana tamkana ko ndizomukaona kuti kwawo kuti president anacheza ndi anthu bwinobwino mawu angati chikwawa yonse mpaka na nsanje usekuja sada pange buu kodi sizimatheka mboma kunena kuti koma tikumvetsetsa kuti amalawi ndi akhoza kukhala okwiya chifukwa tidalonjeza zambiri tikakhala kuti pena kuti taponyetsa chili chonse timanena koma nkhani yomwe tipatseni ndi example ya amene adaponya mwala pa galimoto zapambuyo za convoy kuchikwawa koma atamuchemerera president imene amadutsa atachemerera president wakhala nawo 3 days consecutively kulowa chile kuti nkumachemerera every day tsiku lina nkupeza kuti podutsa pa kawodi kamodzi kama ka training center kamodzi president adutsa kale mukaona gambo tenka gendero ije ne gambo linyamula mbendera mapolo mavideo anatuluka kuti gambo linyamula mapolo imeenda pa convoy ya president gambo linyamula mapolo ndiyobwera kumbuyo kwambiri kuzula mapolo afro barometer ikunena kuti masankho atakhala adachitika mu August mucha ndiye kuti MCP sikwina ingawine DPP scientific research usati kungoti uje koma these are experts mwayilandira bwanji kalimene awonso akunama tayilandira mmene timalandira research iliyonse 2014 adapita sinali scientific sinali expert 2014 ma expert anapanga scientific research anena zoti Joyce Panda adapambana anali expert anapanga scientific research memo longi emphasize scientific anapanga so mwe adapambana Joyce Panda mwe research ya 2019 ile basi zosaka zimenezo yangu ndi ayo research limatenga maopinion na watu amene mwafunsa kodi muri sanko ile August yo anthu analembetsa toti bantu 22 million 22 million mena alembetsana ele ndikafunsa amene alembetsaje makosana mwalembetsana muli mtovotera kodi mukavotera ndani amene alembetsana tifaina kunena kuti afunse pano ndi mmene zinthu zakhalira ndi olomuna 10% simukabe ya mavoti sono banji mungodikira September sali kutali mungodikira abanda mungodikira September sali kutali amalawa apambana akavoteni kuti amalawa apambana chifukwa chani akavoteni chifukwa chani amavota chifukwa chani kodi ya ndifunsa inu kunena kuti mungali munena kuti timikire September kuti zimene anena afro barometer zinzabodza sindi kuti zabodza ndawalekera mara ndawalekera zinthu nzawo mwalekera ndawalekera kafufu wawo amene inu saukoteni ifenso ndi department ya research imapanga research kuti makafufu ambirimbiri nanena tsiku lina kuti tuloera kukhala makafufu kukhala maprofessor kukhala zambirimbiri uko mumvera mapemphero odabisa ku misonkhano umene tuloera watu ndi dawu takoma uyu watu ziveka zimenezo koma nkhani mundikire uja adzadzuke mmamawa uja president amanena dzulo kuti ndatumiza chimanga chigawire ku munthu amene uja mundikire amene uja kulandira chimanga uja amene uja mundikire September akuti imene akuti ina 27% panopa kuti achite kafukufuku pano nchifukwa kuti ndalekera MCP 10 oleo atapeza zero zimene akuna za tenizo ayangana kuti yambira chaka chimene MCP dajoka mboma idapeza pote what makes you feel kuti masankho 2025 mukuza kuyi what it's not a feeling all vote atu abanda ya then unofunsa kuti all vote akavotera MCP kuti yatani munthu amene amagona mchisakasa nawo zidwa kuti tikumangirani nyumba ndi dziko munthu wa polisi amagona mchisakasa kuti tikumangirani nyumba ine muda wafusa abantu na tatuza mamanga zingati ole imodzi tatozelani adanokozerani lero ndikozokuzani over 3,400 houses have been built for our officers munthu amene amakhala mchisakasa chimene je napaka kakhonde kuseri kupanga chipinda ana kumagona kumene kwatsikana lero asamukana nyumba zipinda zitatu amene ndali chifukwa chovotera chakwera aphunzitsi amene akhala zaka over 20 osapangidwa promote lero over 4,000 teachers ena amene alembedwa ku primary 2,198 amene alembedwa ku secondary kumangidwa promote amene achi ali chifukwa chokavotera munthu amene amaphedwa oja rubino nkumayenda ngati nyama yoti iphedwe ikadyedwe lero nkumangira nyumba nkumusiyako kumulembaso ntchito ku polisi amene ali chifukwa chokavotera amene amayenda m'misewu kumangidwa misewu yamangidwayo kuti apita mutharika munthawi yawo yonse double lane road anamanga 4.5 kilometers malemu big munthawi yawo yonse double lane road anamanga 4.5 kilometers lero lachakwera zaka 4 zimenezi 18.4 kilometers ya double lane road 6 lane road sadamange pali sedzikuno achakwera amanga amene akuyenda mine mujama amene ajali chifukwa chokuvotera achakwera anthu ndi zifukwa zokavotera achakwera paeka 15 billion kwa achapita ku NIF achakwera kudzati no pofika lero over 100 billion yaperekedwa anthu amene akulandira zimene kupanga business mudalonjezaso pamene mukufotokoza zimenezo muzikumbukiranso malonjezano amene mudapangana nawo amalawi kuti akakuvotereni 2020 kudya katatu anthu akudya katatu tilizani blanket mabere yakhani imeneyi kodi kudya katatu 1 million jobs 1 million jobs ndikadzakhala president mphamvu ndidzachotsa zimene zachitika munthu kuti adye katatu sikuti nkudya katatu zolandira pamanja
ndikuja katatu mutamukhazikira ndondomeko zimene akhonza kulima kumapeza zochuluka. Amadya kamodzi chifukwa mwampatsa kathumba kamodzi kafetereza kuti angolima apeze chakudya chake matumba 4 amenewo. Koma ngati munda madamu sirambo yake uja unseuja mwampatsa chabwino. What about akhonza kudya katatu presidential powers? Kuti achakwena nani nakuti ine mphamvu za president asamakhala ndi mphamvu zambiri chonchi. Alotsapo ndi modzi yomwe? Ndikuwuzeni. Yeah. Appointment of anthu ogwira maudindo boma. Ngati maudindo amene atsatira ndondomeko zokhazikika osati president kungoloza chisawawa. Kumene kukuchepetsa mphamvu. Chifukwa anthu amasankhidwa kunyumba kwa munthu. Ndatenga uyu akakhalira kuti. Ndatenga uyu akakhalira kuti. Umakuona zoti let there be a process. Yosankhira anthu amene wawo. Ndiye kuti mkhaleka yawo opposition amene mu committee yonga confirm anthu ogwira. No, ana ngakhala president asamasankhe wakuti SCB ndi zina zotero. Zimene zachitika. What about chancellor for example? These are things amene sabatala thalomwe. Adali kukuhesi. Yes. Kumene amakachitwa strong ngati chancellor. Anayankhulapo akuluakulu azamaphunziro. Koma ananena kuti timanji tizipeza wanthu azikhala machancellor m'makola. Ndi ananena akuluakulu azamaphunziro kunena kuti one kuti president akakhala kuti ndi chancellor kapena si chancellor. Zisintha chani kumaphunziro athu. Oyankha amakhala ine akewo. Zisintha chani kumaphunziro athu. Iwo kubweretsa justification yawo why they feel president osati president wake chakwera ikhaya. Koma president aliyense akuzokhala be chancellor. Akunena zokuti kodi tikanena zokuti sakhala chancellor. Tasintha chani kumaphunziro athu. Tabweretsa maphunziro apo mwamba. Tachepetsa ujene maphunziro kuti patsa funso ndife nkhwala basi kuti mina adawa la sona ayi nyakewo osati president no ndikufuna ine ndani nakusindu ndi badali kufotokozera nanga sisi mene zoma fotokozera kuti mbaseko za education ayi nyakewo nabanizo so ayi nyakewo afuna be kuti president kale chaka chatha chinkanje chimene anakavala president ku unima akulu aja mafunso kuti ine munagundika nacho bwanji mwakachitenga kuti akufotokozereni akulu mumene wapadero mene fotokozera president wina aliyense not only Dr. Chakwera. That's the arrangement in the academic circles. So a president Chakwera sakadaka na kuti ine izindalonjeza kuti sindipanga. Munaona pa konvo ya president bachi. Pali magamu lena amene tinkeneza kuti sifunika. Kwafunsa a police. Akuti gamu leti mecha chakuti, iti mecha chakuti. Imapanga zakuti. Pa chifukwa chimene choti, magamu munga kuti sekunda awoka koma awa asiye. Akusola unda achitetezo achi. Timene zoti ferungu yanga na namba la magamu la jefe. Kuma achitetezo kuti ayi, izizire kwanza amakhala maiko yena, amakhala ndi madrone amene akuyenda kupanga represent galimoto iyi. Ife yoti libe drone yemene kandi galimoto iyi komwe ili malere. Chifukwa libe iyi peno khala khali zibiterezo. Sitimwatsotse. So you are optimistic kuti anthu akukukondani kunjaku? Anthu akumukonda Lazarus Chakwera. Chifukwa kuti choyamba akuona zimene president Chakwera akupangaza. Ndende ndikuzani kuti Afrobarometer akunena kuti ayi sisi mwana zota kunena zimene za Afrobarometer. Ndende ndazoti sindufuna upanga dwelo pa chipepala chawo. Chifukwa kandi pangi dwelo lawo ndikhala nalo pano kutsiku lonse. Ndikuti ambasoni page ndi page. Ndikuwuzani chifukwa chani 2014 idakamba zina zoitika kukhala zina. Ndikuti ambasoni mapeji momwepo. Chifukwa chani 2019 inakamba zina zoitika kukhala zina. Ndikuti ambasoni mapeji momwepo. Muli anthu ozindikira kwambiri ndi ophunzira kwambiri and they understand the limitations that a research can have. Amadzipopereka report iliyonse amafotokozera kuti koma tinali limitations awa. Kusonyeza kuti patsala room for further research. Patsala room tikhoza kupanga soka fukufuku wina. Room imeneja mudzayipezera kuti tsopano mukakamba ndi anthu amene alembetsa chisankho. Nkuona amene anthu alembetsera ndaza kuti panatsala room muyenda ndani zikuoneka kuti mukhoza kuyenda nokha fa simupeza wanthu. Muyenda ndani pa masankhowa. Choyamba kuti ndofusafusa imeneyi. Ifanira kuti akuti MCP idaonetsa khalidwe lodzikonda mutapha nyamayi mu 2020. Mupeza bwenzi oyenda nawo masankhowa. Bwenzi oyambirira ndi Malawi. Bwenzi wa MCP oyambirira. Bwenzi wa Chakwera oyambirira ndi Malawi. Achakwera choyambirira ayenda ndi Malawi. Okay. Amene ndafotokoza aja ndakupangira misewu aja. Okay. Amene akupangira madzi aukhondo aja. Amene akupasa chimanga amalengeza dzulo chija. Okay. Choyambirira Chakwera ayenda ndi amene aja. Kenako Chakwera ayenda ndi anthu amene akugwirizana ndi zofuna za Malawi. Aliyense amene akhaini cholinga chogwirizana ndi zotumikira Malawi. Tisalemere tisadzilemeretse ife. Tivomere tikhoza kukhala opanda chuma koma tintumikire Malawi akhale ndi chakudya. Akhale ndi mankhwala kuchipatala. Mwana wa ku university amene fees alibe apatsidwe loan ija akhale ku school. Upkeep yake apatsidwe. Ana amene aja. Amene akugwirizana kuyenda ndi ana amenewo. Amene ayendanso ndi Chakwera. Nthawi yatithera titathakulana zonse madzulo ano mafuna kuti muyang'ane kamera iyi. Ndi uthenga wanji umene muwasire Amalawi madzulo ano. Choyambirira ndi kuthokoza Malawi chifukwa chakuti ayenda naye limodzi president Chakwera ndi kumvetsetsa nyengo zimene president wadutsamo komanso dziko ladutsamo ndi kuyenda naye limodzi kumpanga support. Panopo tsopano mutafika pakuti zinthu zikubwerera. Kumaona njanje zikubwerera, misewu ikumangidwa, chakudya ndi chogawidwa, komanso minda ikuli kukhazikitsidwa, water treatment plants akukhazikidwa, nyumba za polisi zikumangidwa, ma stadium aja Nyamata akumangidwa, ma office ama DC ndena zikumangidwa, po maona kusezi zikuchitika. Ndiye kuti chifukwa chilipo choti tikhoza kudekha mtima ndi kumayang'ana kutsogolo kuti zinthuzi zisintha ndipo zikhoza kukhala bwino. Koma maso akhali kutsogolo chifukwa choti kubwerera kumbuyo kuli ndi ngozi yake.
ngati ena nakubaya dzulo iwe nkusafa usaganize kuti ukabwerera asiya cholinga chofuna kubaya chichi akapeza njira kuti tsona akubaya akupheretu tisabwerere kumbuyo osapita kumbuyo osapita kumbuyo kwangozi kumbuyo kuti koma kumbuyo ko akuti bread ankagula mtengo wabwino kusiyana ndi pano sugar kumbuyo ko adali bwino kusiyana ndi pano kuti mtengo wa bread fetereza kumbuyo ko adali bwino kusiyana ndi pano kuti mtengo wa bread ya sabwerere kumbuyo kwathu kubwerera kumbuyo umene kunuma gula bread pa mtengo umene koma ukadya nkufa nkosafuna kubwerera amafana kumbuyo kotu akupatsa bread nkusekerera kwa mukati mupange zina zoliyankhula dziko nkukomberano makupana ino simunaone anyamata kwanje amene akuti ena akuti akutumidwa ndi chipata chanu zija adzudzola president kunena zokuti musapange chipolowe kupangira anthu ena wina aliyense alisakhale mufula mudamvapo lili president wina akudzudzula ataphedwa anthu aja 21 kudzudzula kuchira kwakamiza kuti abale tadzudzula ata mokakamizamo ataphedwa anyamata aja 21 kumpoto atadzudzula ataenda ndziko wanje pa street bankomatiwonetsani nyekwe atadzudzula pana uswadena pasani kumatiwonetsani aku atumandana anyamata kwanje tsono zimenezo ndi nkhani ya apolisi musatike mu nkhani zimene tisizotikhudza saulinda anyamata amayo koma president chakwera ndithu ndi ubusa usoja nkusiya pa suduma akatenga ndi kwanje modi MCP mukwakana anyamata achasiyana tikanilatu tikanilatu anthu amapita apo anthu kuseuza ndizi kwanje atavala chimanga cha DPP kumonetsa dawo kutenga futi yes but ipano tusuli kamba ya DPP tukamba zochitika mboma mbuyo okay ife situkanga zimene zija so anyamata achasiyana anyamata ngati amateteza zinthu zawo ife tawo za polisi kuti kuteteza kwa zinthu zawo samakhala wandudo atsatire njira zolondola zomakati ya polisi samamanga bwanchi paja zimene zija tawo za polisi mugire ntchito yanu mene mudanendedwa muzigire ntchito yanu agire ntchito yawo tiyamike inu andu utawuzani koma ndiye muri kukamba nkhani itu nanga sinu munadzatu nkhani ndedi kufunsa kuti awawa anyamata adzikwanjewa mukwakana kuti siyano a MCP kodi awalozera basi nga MCP okay awalozera mphamvu yochita zimenezo in the presence ya police adaitenga kuti ndikunena kuti anthu atu akhozokhala kuti mitima mwawo ali dzibanja zosiyana-siyana ende sungakana akhozokhala kuti apena masapota MCP akhozokhala masapota MCP but kutumidwa kuti inuyo mudzina la MCP kapangeni chipolowe zimene zifesida pa okay sidapange zimenezo ndikuthokozeni kwambiri. It has been quite intriguing hearing you talk madzulo ano matilemekeza kwambiri pamene panso ndiye pamapeto a program ya